guys, it's me Prey and today we are reading My Cat. If you like videos like these, make sure to subscribe, give this video a thumbs up and buy me a coffee if you would like. There's no pressure. Okay, now let's go. My cat. I have a cat. My cat is orange. It has a long tail. Her eyes are brown. It likes milk. It likes to run and jump. I love to play with my cat. It makes me happy. And that's it. Make sure to subscribe for more videos like this. Now I'm going to explain it a little bit in Urdu or Hindi. If you want to stay for that, great. If not, that's fine. Bye. मेरी बिल्ली कैट है बिल्ली मेरे पास एक बिल्ली है आई हैव अ कैट मेरी कैट जो है वो ऑरेंज है ऑरेंज कलर की है इसके पास एक लंबी सी पूंछ है टेल लॉन्ग टेल इट हैज अ लॉन्ग टेल ठीक है लॉन्ग होता है लंबा टेल पूंछ इट हैज इसके पास हर आईज आर ब्राउन उसकी आंखें ब्राउन हैं आंखें आईज इट लाइक्स मिल्क उसको मिल्क दूध पसंद है लाइक पसंद इट लाइक्स टू रन एंड जंप उसको जंप करना छलांगे मारना और भागना रन करना अच्छा लगता है अगेन लाइक पसंद रन भागना जंप जंप करना छलांग लगाना आई लव टू प्ले विथ माई कैट अच्छा लाइक जो है पसंद लव जो है वो मोहब्बत थोड़ा पसंद इंटेंस वाला ज्यादा वाला मुझे मेरी बिल्ली के साथ खेलना बहुत पसंद है इट मेक्स मी हैप्पी इससे खेलकर मुझे खुशी होती है Alright, and that's it for this video. I really hope आपको वीडियो अच्छी लगी. If लगी तो make sure to give this video a thumbs up, do subscribe and share. Don't forget, description box में काफी कुछ होता है मेरा personal channel, Instagram, lots of stuff. Do check it and buy me a coffee if you want. Anyways, bye.